akazi achisilamu akuyeneka kuchenjera kumbali ya kagwiritsidwe ntchito kalilime lawo. Pali chenjezo kuchokera mu hadithi yomwe al-Bukhari adayisunga mu al-Adabul Mufrad. Abi Huraira radiyallahu an akufotokoza kuti qila linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, zidafunsidwa kwa mtumiki wa Allah mtendere ni madalitso zikhale pa iye, ya Rasulallah, ewe mtumiki wa Allah, inna fulanatan, nditudi pali mkazi wina, taqumu al-layla wa tasumu an-nahar, amene amayima usiku kupemphera tahajjud, komanso usana wake amakhala ali nkusala. Tizindikire kuti mu nthawi ya mtumiki sallallahu alayhi wa alihi wasallam swala imene ya tahajjud chidali chizolowezi cha maswahaba radiyallahu anhum, komanso ma tabi'in angakhalenso mataba tabi'in chidali chizolowezi chawo kumadzuka usiku ndi kumapemphera. Ndiye mkazi ameneyu amadzuka ndithu usiku mwa chizolowezi chake ndi kumaswali tahajjud, komanso usana wake ndi kumasala. Watafal watasaddaq, komanso amagwira ntchito zina ndi zina ukunso akupereka chopereka chaulere. Watuudhi jiranaha bilisaniha, koma kuti mkaziyu amavulaza anthu amene wayandikana nawo nyumba ndi lilime lake. Tikabwera kumbali anthu oyandikana nawo nyumba pa Chingerezi timanena kuti ni maneba. Ndiye Hasan al-Basri annahu suila anil jari, adafunsidwapo zokhudza neba, kuti kodi neba ndi uti. Faqala, ya adati 40 daran amamahu, izi ni nyumba 40 zimene zili kutsogolo kwake munthuyu. Wa 40 khalfahu, komanso nyumba 40 zimene zili kumbuyo kwake. Wa 40 an yaminihi, komanso nyumba 40 zimene zili kumanja kwake. Wa 40 an yasarihi, komanso nyumba 40 zimene zili kumanzere kwake. Kusonyeza kuti nyumba zimenezi izizi zimene zamuzungulira 40 kutsogolo, 40 kumbuyo, 40 kumanja, 40 kumanzere, awawa ndi maneba. Kusonyeza kuti nkhani apa imene mtumiki akufotokoza za neba sakukamba za nyumba imene ili next chabe, koma kuti anthu onse amene wayandikana nawo nyumba mmudzi mmenemo kapena mudera limene akukhala. Ndiye ngati iyeyu samawayankhula bwino, azindikire za yankho limene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adayankha. Mtumiki ananena kuti chani, la khaira fiha, mulibe ubwino mwa mkazi ameneyo. Hiya min ahli an-nar, ameneyo ndi mmodzi mwa anthu akumoto. Qalu, ndiye adafunsanso maswahaba kunena kuti wa fulanatun tusalli al-maktuba, ndiye pali mkazi wina amene amapemphera swala zokhazikika zimene zili za faradhi, fajri, adh-dhuhri, al-asri, al-maghrib wal-isha. Ndiye samaonjezera pamwamba pake swala zina monga ngati tahajjud ndi zina za sunna, koma yeyo amapemphera zimene zili mafaraidh. Komanso watasaddaqu bi athwarin, amapereka sadaka yochepa kwambiri. Wala tuudhi ahadan, koma kuti savulaza aliyense ndi lilime lake, kuyambira pa nyumba pakepo pamene pandeti mwamuna wake samamuyankhula zosakhala bwino, ana ake sawayankhula zosakhala bwino, komanso amene amuyandikira nyumba samawayankhula zosakhala bwino, ndi aliyense amene man haulaha minal muslimun, amene amuzungulira kuchokera mu gulu la Asilamu. Kodi mkazi amene mungatuze zotani? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hiya min ahli aljanna, mkazi ameneyu ndi mmodzi mwa anthu akujanna. Ndiye tiona kuti lilime ili ndi chimodzi muziwalo zimene zingampangitse munthu kuti akalowe kumoto, monga mu hadithi ya Sahli ibn Sa'd. Mmenemu mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adafotokoza kunena kuti
man yadhman li ma baina rijlaihi wa ma baina lahyaihi, aliyense amene angateteze kapena kusunga chomwe chili pakati pa miyendo yake iwiri komanso chimene chili pakati pa milomo yake iwiri, munthu ameneyo adhman lahu aljanna kapena tawakkaltu lahu biljanna, azindikire kuti janna ili guaranteed pa iye, ndi zosakayikitsa kuti akalowa ku janna. Ndi akazi ambiri amasunga umaliseche wawo, koma ana ankhani ya lilime iwo ndi sasamala.